Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, mulonyo kato ka dipujikan kapake Allah Ta'ala, juo bakeh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabarek pungka nan piawai, naraco nuruik main daun, indak basibak jo basisia, bukan bahinggo jo babateh. Salam kapado kito nan basamo. Sambah ambo tibokan kapado niniak mamak, alim ulama, candiak pandai, bundo kanduang lipapeh rumah nan gadang, juo kapado dunsanak-dunsanak, pangikuik setia Inyiak Sarugo, baliak basuo kito baliak jo channel Inyiak Sarugo, di mano kini kito akan mambahas, kito bahas mano? Jadi kini ko Sutan, kito ka mambahas tantang alua basambah minta izin. Ya. Kini ko pasti dunsanak kito batanyo, Ya. Apo alua basambah minta izin? Cubo Sutan jalehan. Jadi, dunsanak-dunsanak yang basamo, alua minta izin ko, yaitu alua dilakukan sasudah kito makan jo minum kawa. Jadi, fungsi atau gunonyo dak alua minta izin ko, yaitu katiko si alek akan manyampaikan tujuannyo. A mukasuik inyo ka si pangka, atau sabaliknyo si pangka manyampaikan tujuannyo kapado si alek. Sabagai contohnyo, dalam kahidupan kito dalam bamasyarakat, sarupo pinang maminang, katiko padusi yang maminang, mako padusilah yang maminta, pihak padusi yang maminta izin. Tapi apabilo laki-laki yang maminang, pihak nan laki-laki lah yang maminta izin. Jadi, untuak yo lebih lanjutnyo, mo kito praktekkan alua minta izin tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ma Malin Sandaro? Iyo, ambo. Sungguahpun Malin surang nan baduo nan taimbau, tagak dek adat jo pusako, dek barih cupak jo gantang, dek kanduang adat jo limbago. Sagalo niniak mamak, ipa jo bisan, sarato bundo kanduang nan duduak di ateh rumah nan ko adolah dalam imbauan ambo juo. Namun sabantang baitu, sambah ambo tibokan kapado Malin. Palalulah. Adopun sambah nan didatangkan kapado Malin, pihak dek badan diri kami, hari sahari diparompek, malam samalam dipatigo. Dapek paham nan sajati, rawik tasimpan ka dikambang, batin taruhan ka dibukak. Nan bak barete aua duri, nan bak mahadang ka langik tinggi, nan bak suta mahadang ka arok. Kok dalam banang duo jongka, kok tanun nak namuah masuak, ka pangobek badan tak sampai. Nan untuang abih bagian salah, hari baganti hari, abih bulan baganti tahun, nan buruak di muko kuku, nan elok di jauah di badan. Mujua di baliak awan biru, sabab baa lah dak baitu ambo katokan. Luruih kok indak satujuan, tambak kok indak saalamat. Pihak dek badan diri kami, umpamo urang balayia ka lauik lebak, sampan sudah pandai yang kokoh. Kini lah tarapuang di tapian. Anyuik dak tantu muaro, sabab baa lah baitu, izin balayia nan alun dapek. Kini baitulah Malin, nak asa niat sampai, nak nyato kaba salamat, paham itikat nan dikanduang. Lah patuik bana disabuik, bunyi danga dari Malin. Lah sampai, Sutan? Alah, Malin. Sambah nan datang dari Sutan, nan talimpah kabake ambo, nan taserak nan kurapek. Rancak nan bukan alang kapalang, nan bak talempong elok tingkah, bak gandang elok pangguguah. Raso tadanga danga juo, nan manjadi ujuik mukasuiknyo, aluran badan diri Sutan. Dek ado batiak nan baujuang, dilipek mangko dikambang, dibaok turun ka bawah, taruih ka sumua tampek mandi. Dek ado putiak nan bakucuang, nan dilingkuang bungo kambang, nak usah manjadi buah, nak lahia kutiko kini. Bana baitu kato Sutan? Bana, Malin. Kok ambo agak pikia panjang. Direteh jo budi nan aluih, dirunuik jo paham nan budiman, tasuo bana bak kato urang. Nan baumpamo urang balayia, angin tanang riak salasai, kabuik tarang hujan lah taduah. Musim balayia dek lah tibo, wakatu sampan lai di tapi, rancak balayia Sutan kini. Isuak talonsong ka subarang. Musim pabilo ka ditunggu, tahun di malah ka dinanti. Kato palalu lah dek Sutan. Ambo palalu, Malin. Palalu. Baitulah dunsanak kasadonyo. Itulah contoh atau praktek dari alua minta izin itu. Yo, apabilo kami dek ketek-ketek dan urang mudo ingin baraja alua pasambahan ko, yo, kalau ado salah kecek, ado kato-kato yang ndak patuik di tompeknyo, yo, ampun jo maaf kami mintak basamo-samo. Untuak itu, kapado dunsanak kasadonyo, yo, kritikannyo, sarannyo, ataupun nan lainnyo, yo, di Disilakan dikomen di bawah ko. Ha, kami sudahi dengan sabuah pantun, si cerik tapi banda, kok rabah tolong tagakkan. Ambo ketek baru baraja, kok salah tolong tunjukkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.